Það er nú svo sem ekki að gera neitt annað hér í dag heldur en að kynna fólk til leik sem að veit kannski meira um þessa sögu og ég ætla að byrja að bjóða formann byggingarnefndar Stefán Vagn Stefánsson til leiks og hann áttar reykja söguna betur. Sér svo vel Stefán. En aðeins upphafið og mér langar til þess að lesa hérna smá fyrir ykkur um upphaf sunds á Sauðárkróki. Grein sem birtist í tímaritinu Íslendingi 5. júní 1957 og var rituð í tilefni á opnun á þessari ágætu sundlaug. Og þar segir að lokum skal sagt að þarna var staddur maður einn aldina árum og óvirkur við vígsluna að því að séð var. Maður... Já, alltaf sé ekki bara með okkur hérna. Já, maður sem bjó við mörgum en þöglum minningum. Þessi er ungmennafélagi Tindastóll, einum áratug eftir aldarmót, hóf handa af áhuga einum saman með ungan skólastjóra staðarins í farabróti og tók að byggja upp sundlaugarstæði af eigin ramleik með sjálfboðvinnu einni saman. Hleyptu svo í það er fullgjört var eftir marga daga, ísköldu fjallavatni er sauðóin flutti undan hjarn sköflum Moldugsaskarsins. Hófu þeir svo sundnám þar, undir forustu sama manns. Bæði börn og úlingar og fullorðnir, karlar og konur, þó fátt væri flokk í hverjum og þótti tjaldvistin væri köld í Sauðárgili og vatnið sjálfti kaldasta, jafnvel á sólríkum dögum, því að laugin lag botninn og var þessu framhaldið vor eftir vor allt frá 1911. Og þessi nemendur áttu sannarlega skilið að sjá og eignast árangur. Þetta var eigið verk, eigið framtak, eigið átak. Og enginn bað eigið sjálf, hvað þá krónu eða krónur. Og því síður tugi, hundruðir eða þúsunda, niður hundruðir þúsunda króna. Sannlega hefur aðstaða og allt viðhorf breyst, segir. Já, svo sannlega hafa viðhorf og kröfur breyst frá því þetta var ritað, en ljóst hefur verið í mjög langan tíma að aðgerða var þörf við lagfaringar á sundlaug Sauðárkróks. En mannvirkið var formlega tekið í notkun í vígslu athöfn þann 11. júní árið 1957. Kostnaðurinn þá var 700.000 sem ríkið greiddi að stórum hluta, íþróttasjóður og síðan söfnunarfé. En Sauðárkróksbær borgaði síðan mismun. Það var ekki fyrir árið 1971 á 100 ára kaupstaðar afmæli Sauðárkróks og fyrir landsmót UMFÍ sem lokið var við aðstöðuhús austan og norðan við Laugakar, en fram af þeim tíma eða í 14 ár höfðu klefar verið undir Laugakari að vestanverðu. Ákvörðunum að ráðast í viðgerðir eða endurbætur á lauginni hafa verið í umræðinni síðan þá með smá hléum inn á milli en alltaf skotið upp kollinum við og við. Margar hugmyndir hafa verið til skoðunar og margar útfærslur og voru þar allar reyndar og skoðaðar í aðdraganda ákvörðunarinnar þá leið sem varð fyrir valin. Fyrir mína hönd og okkar í byggingarnefndinni erum við afar stolt og ánægð í dag með útkomuna og hlökkum til þess verkefnis að halda áfram með verkefnið í áfanga 2. Það er rétt að koma aðeins inn á eina hugmynd sem mikið var rætt og skoðuð í þessari vinnu allri, en það var að rífa núverandi mannvirki og byggja annað nýtt á núverandi stað eða annað staðar. Margar hugmyndir voru upp einhverjum ný sundlu og ætti að rísa og töldu einhverjir að núverandi mannvirki væri ónýtt og ekki hægt að nýta úr því. En eins og við sjáum í dag er það langt frá því að vera þannig og þó mikið hafi verið endurnýjað er enn mikið eftir að gamla mannvirkinu sem við nýtast okkur áfram ókoðna tíð. Kostnaðurinn við verkefnið við fyrsta áfanga var áætlaður 332 milljónir en mun sennilega fara nær 400. Frum kostnaðaráætlun fyrir áfanga 2
er sömuleiðis 400 milljónir, svo heildarkostnaður við framkvæmdina er áætlaður 800 milljónir. Ef hinn leiðin hefur verið farin, er áætlaður kostnaður við að rífa og byggja nýtt metin á 1,3 til 1,5 milljarða, og ljóst að slík framkvæmd hefur verið sveitarfélaginu þungbær og tekið til sín megnið af framkvæmdafé sveitarfélagsins til nokkurra ára. Sú leið sem var farin er skynsamleg ef litið er til nýtingar mannvirkisins og notkunar á féi sveitarsjóðs. Þann 18. maí 2017 var verkið boðið út og tilboðið Kátax sem aðalverktaka samþykkt haustið 2017 og hófust framkvæmdir fljótlega eftir það. Fjölmargir undirverktakar hafa komið að verkefninu og má þar nefna verkfræði skrifstofun og stoð, Tengil, DT Hönnun, JG Lagnir, Doddi Málari, Blikkás og Efla, svo einhverjir séu nefndir. Og ber þetta mannvirki, þeim fagurt vitni og kunnum við þeim miklar þakki fyrir þeirra framlag. Þó vil ég nota þetta tækifæri sérstaklega og þakka Knúti Odningord sem er nú í farabroti fyrir Kátak sérstaklega fyrir að gefa sér tíma þess að fylgja mér eftir í þessum fjölmörgu skoðunarferðum sem ég hef komið hérna á þessum tíma og byggingarnefndin, og það var alveg sama hvað gekk á, alltaf gaf Knúti sér tíma til þess að labba með okkur eða mér og fara yfir og sýna mér hvað væri í gangi. Og hérna, ég vildi nota þetta tækifæri sérstaklega til þakkonum fyrir það, og það má örugglega færa fyrir því rök að ég hef tafið verkið svona 1-2 klukkutíma en vonandi fyrir ekki að spilta. En þær framkvæmdir sem ráðist var í fyrsta hluta framkvæmdinnar eru þær helstu að á fyrstu hæð er andyri, snyrting fyrir hreyfihamlaða, gagnarými, lyfta og aðstaða starfsmanna. Í vestu hluta gamla kvennakleifunum á jarðhæð er óráðstafa rými og gufubað í suður enda jarðhæðar er óbreytt að mestu, þó málað og salerni endurnýjað. Á annari hæð er kvennaklefi og blautgufa í austurhluta hússins sem áður voru geymslur, vaktrými og þrekaðstafa. Karlaklefi er í vesturhlutanum og fyrir miðju þar sem við stöndum núna er afgreiðsla og vaktrými ásamt sérstökum klefa fyrir hreyfihamlaða. Breytingar á ytra byrði hússins felast meðal annars í breytingu á glugga og hurðasetningu, niðurrifi á andyrisbyggingunni gömlu við norðausturhorn, niðurrifi og neðsta þrepi á áhöfðastæðum og steypu á vegskífu við aðalinngangi. Húsið er einangrað, klætt með múrklæðingu og málað. Á fundi byggingarnefndar þann 22. apríl síðastliðin var tekin ákvörðun um það að setja áfanga 2 í fullnaðar hönnun og vonir standa til að hægt vera að bjóða verkið út núna í haust og framkvæmdir geti hafið seinnipartinn á þessu ári. Í þeim áfanga verður byggt til suðurs frá núverandi Laugakari þar sem sérstök áhersla verður lögð á að gera sundlaugina barnvænni og að stað þar sem fjölskyldur geta komið saman og notið. Leiksvæði fyrir börn, rennibrautir og lítil kennslulaug verða meðal annars með því sem mun koma með áfanga 2. Myndir af þeim áfanga eru hér á veggjónum hérna niðri og geta gestir kynnt sér þær hér á eftir ef að þeir eru ekki þegar búnir að því. Mikið hefur verið kallað eftir því hér á svæðinu að sundlaugin okkar höfði betur til barnafólks, og með áfanga 2 erum við að reyna að koma til móts við það ákall. Ég vil að lokum þakka öllum enn og aftur og þeim fjölmörgu sem hafa lagt hönd og plóg til að gera þetta verkefni, til að þetta verkefni hafi raungerst, og óska okkur öllum til hamingju með þennan áfanga, Skagfirðingum og gestum okkar sem munu njóta þessa glæsilega mannvirkis á komandi árum. Takk fyrir mig. En svo þetta er gamans, getið satt frá því að þegar vorum að rífa innréttingar, þá kom þar á í ljós á bakvið innrendingu í afgreiðslu. Þar var bréf sem ég langar til að lesa upp fyrir ykkur. En það er svona. Það verður að segja frá þessum degi.
það sem þeir sáu þessi starfsmenn, það var þeir starfsmenn sem að skrifa undir þetta bréf, það er svo hljóðandi. Jóni Ketu er búinn að láta út hestana. Og hestu úr svona hérna fyrir ofan. Marteinn Steins er að stinga upp garðin sinn. Hérna niður á Reykjavíkutunum. Kári Steins að störfum í barnaverndunarnefnd að vanda. En Kári hefur þá trúlega verið starfsmaður hér í Sundlaug. Veður norðan þrír. Hiti 2 gráður. Þoka og slydda. Jói Múr er að byrja að bera ofan í göturnar. Það var þá bæjarverkstjóri hér. Óli Gísla gerði að lóðuna hjá. Það er hérna við skaffyrkabötinni hérna baki. Og ætla líka að mála húsið utan. 11. maí 1971 klukkan 9.29 var skápur þessi uppfestur. Skrifað undir 2 plus 2 og 2 plus 24. Við sem munum eftir hvernig dýra hann hétt 7 plus 1 og þetta vísar til stafana í stafróðan. Þetta voru starfsmenn borgarinnar sem voru að þessu. Það kann að vera eftir 30 ár eða 40 ár eða svo þegar að þeir iðnamenn sem verða að störfum þá fara að rífa hér niður og breyta þá finnið þeir kannski einhverja vísbendingu veður ákveðin dag og hérna hvað var verið að sýsla. En ég vil nota þetta tækifæri og þakka þeim verktökum, undirverktökum sem voru með okkur í þessu verki. Eins vil ég sérstaklega þakka Ingvari Páli fyrir samstarfið að við höfum þurft að eyða nokkuð mörgum tímum saman hér í þessu húsi og í þessu slag. Og eins vil ég þakka starfsfólkinu fyrir langlundargeði gagnvart okkur en auðvitað var ekki alltaf allir glaðir en við tölumst öll við í dag þannig að þetta hefur bara gengið ágætlega fyrir sér þannig. En ég veit sem svo þakka fyrir og það er kannski eitt sem ég langar til þess að gera, það er að fá hér einhvern frá Sundeil Tindastóls. Þannig að það er það. Nú þið hafið lítið komist í að æfa sund í sundeldinni og hérna okkur þykir það miður. Þannig að við ætlum að styrkja sundeldina örlítið. Svona vona að þetta komi sér vel. Já, takk fyrir það. Takk. Þetta er búið að hanga á þessu lyklu í þessi ár. Já, það var líka nefnum í 2 ár sem fengum við þessa lyklu. Það er mér mikil ánægja að vera stöld hérna í þessu glæsilega mannvirki. Þetta er langþráð stund fyrir notendur laugarinnar því að við höfum ekki aðeins þreyjað COVID-lokun eins og aðrir landsmenn. Heldur líka truflanir á opnunatíma vegna bygginga framkvæmda síðustu misserin. Og þá var nú gott að geta farið í sund víðar í sveitarfélaginu. En nú er sem sagt komið að því að taka þetta glæsilega mannvirki í notkun. Í stelpurnar höfum að vísu geta nota kvennaklefan í rúmt ár. En nú hafa strákarnir líka fengið nýja klefa. Þetta er eitthvað bras með skiltir. Þú vonandi tekst að festa það upp betur. Nú ekki má gleyma vaskufinni og afgröslinu og þessu glæsilega rými sem að við standum í hérna. Sundíþróttin er gömul íþrótt í Skagafirði og frægasta sundferð sem sögur fara af á Íslandi fór þar fram. Það var að sjálfsögðu Grettir Ásmundsson sem synti til lands eftir eldi fyrir 1000 árum eða svo. Við syntum að vísu í heitra vatni en förum gjarnan í kaldakarrið á eftir og endum svo í heitri laug eins og Grettir gerði. Nú einhvert lát varð á sunding auðkun Skagfirðinga og reynda landsmanna allra fljótlega eftir sund Grettis
og fara litla sögur að þeirri yðju aldirnar á eftir. Þó til hafi verið fólk sem að hafði þessa kunnáttu. Sundiðkun varð ekki almenn fyrir en fór að líða á 20. öldina en byrja að vera að kenna sund aldamóti 1900. Skaffiringar voru þó framanlega með sínar heitu laugar og kenndu sund víða héraðið, svo sem á Steinstöðum, seinna í Varmahlíð og í Fljótum. Á Sauðakróki var kennt sund í gömlu lauginni í Sauðárgili, ískaldri. Í dag læra öll börn að synda og sundferðir eru uppspretta gleði og ánægjulegra fjölskyldustunda sem allir kunna meta. Sund er íþrótt sem fjölmargir stunda sér til heilsubótar og aðrir sem keppnisíþrótt og fjölmargir njóta þess einnig bara að sitja í heilsubótinum og fara aldrei í sundlaugina sjálfa. Og það er bara allt jafn heilsusamlegt. En sveitafélagi Skagafjörður rekur fjóra sundlaugar og það hlýtur að teljast gott í ekki stærra sveitafélagi. Við erum stolt af sundlaugunum okkar. Við erum heilsueflandi samfélag og að fara í sund er eitt af því heilsusamlegasta sem við getum gert. Ég hlakka til að nota þetta glæsilega mannvirki og veit að þetta er bara byrjunin á uppbyggingu sundlaugar Sauðárkróks. Í næsta áfanga kemur leiksvæði og bætt aðstaða fyrir börn og ég hlakka til að fara með barnabörnin ef einhver tíma kemur að því í sundlaug Sauðárkróks. Takk fyrir og til hamingju öll. Það var mikill áhamaður sund og sundiíþróttir og ekki var Guðjón búinn að búa lengi á Sauðárkróki ásamt eiginkonu sinni Ingibjörgu Kristjánsdóttur eða Boggu eins og var kölluð þegar hann hóf að beita sér fyrir því að hér yrði sundlaug og árangur erfisins skilaði sér 1953 þegar fyrsta skóflustunga var tekin á 25 metra laug sem við varum nokkuð algengt á þeim tíma. Guðjón starfaði síðan hérna í þessari byggingu sem forstöðum að sundlaug Sauðárkróks og sundkennari til að lita störfum fyrir aldursakir árið 1986. Við erum samankomin hérna á samt afkomin þeim að ættingum eða börnum Ingimundar og Boggu og Guðjóns og Boggu en Ingimundur stendur leið á mér og hann ætlar að fá að segja nokkur orð. Það gerir svo vel. Takk. Ágætu tilheyrendur. Ég vil náttúrulega byrja á því að óska okkur öllum til hamingju með þennan dag. Orkuskafferingum og ég stend hérna fyrir hönd okkar systkina annars, já við erum sjö, við erum fjögur hér sem eru börn Guðjóns og Boggu og við viljum þakka þennan virðingarvott sem að og heiður sem að stjórn sveitarfélagsins sýnir söður okkar. Við vikstum þessa áfanga í byggjarsöðlegarinnar. Guðjón var einn af hvatamönnum þessa byggðir í laug og gróknum eins og Gísli segir. En það kom hann upp að líka eftir þessum sundkennari. Hann starfaði við sundlaugin og stýrði rekstri hennar frá fyrstu opnun árið 57 til ársins 1986 eða í tæplega 30 ár. En ekki nóg með það heldur gerði hann sér besta þau 18 ár sem hann átti ólifuð eftir starfslokin til að vinna henni sem best og að halda nafni hennar á lofti. Hann reyndi eftir megna að íta á að við haldi hennar einum sitt og áframirði byggt og þetta þróa svona til nútímans. Honum var mjög vant með laugina sína alveg til hinsta dags. Hann vildi að allir lærðu að synda, hann taldi það hluta af menntun og verðlegaði eiginlega sundlaugin eins og kennslustofu. Hérna skildu fólk læra að synda eins og allt sem þyrfti að læra. Laugin átti að vera heilsulind fyrir samfélagið, fyrir borgarana. Hér átti að vera aðstæða til að halda alvöru sundmót með sóma og þar með talið góð aðstæða fyrir áhorfendur. Hann vildi að sundlaugin væri mannvirki sem bæjarbúar og verið stoltir af. Og Knútur sagði hér áðan og ég segi hér þegar ég segi að honum hafi mjög annt um laugina. Það voru meint þannig að við sískinin sjö vorum jú börnin hans sem við sögðum alltaf að laugin væri áttunda sískinin. Og ef hann stæði hér nú í eigin persónu væri hann að brýna okkur á að halda áfram með bygginguna og klára áfangana. Margt er enn ógert og oft hafa verið áform uppi framkvæmdir við laugina sem ekki hafa orðið að veruleika. Ég hvet á sem málum stýra að það aldrei ekki við hér heldur halda áfram sem við heyrist að sé fullur hugur á
með uppbyggingu þessa mannvirkis og ljúka því með sóma við, og þannig að við allir bæjarbúar getum horft stolt á sundlaugin okkar. Á þann hátt held ég að myndum heiðra minningu pappakala eins og best væri. En það er samt eitt sem að sumir hafa talað með mig, hvort að þessi ekki heiðusvottur við gamlan gegn heilan framsóknarmann, að hafa græna lit hérna á lauginni. Það sé ákveðið vinningkvótur. Og ég vil aftur þakka þennan heiður sem honum er sýndur hér og veit að honum er þótt vendur þetta og ekki síst að þessi vinningkvótur er staðsettur hérna í sundlauginni. Takk fyrir. Já, ég er svo Okay.